support papier parce que j'apprends toujours trop tardivement. On fait tout ça. J'ai une mémoire volatile. C'est pas grave. Quitte que coûte, je prends la route en plein doute. Il me faut rouler vers l'envie, chercher du sens. Perdu pour perdu, je monte toute aigrie ma monture, une clito, nerveuse, un peu sensible, enfin, qu'il l'était. J'ai dû tirer un peu trop sur les rapports. Il n'est pas rare que mon regard la contemple jusque dans les dédales des follicules pileux de son coffre. Je m'égare. Je dois céder la place. Cette voiture n'est plus mienne. Elle m'a dit qu'elle voulait changer de postillon. Pourtant, j'ai l'impression d'avoir été un bon conducteur. Jamais eu d'accident. Je suppute, je tourne, je refais les trajectoires dans mon caisson. Point de tête à queue, tout juste quelques crissements de pneus. Et pourtant, son imprudente hardiesse véhicule la soudaineté, la violence d'une sortie de route. Mais à culpa. Cela doit être mes franchissements de lignes blanches, opérés en de très rares occasions, et dus à l'ivresse de nuit. J'ouvre le coffre, le cœur lourd. Et déjà j'aperçois des postulants qui s'amassent devant les lèvres de ma clito, en randonnion, comme une vulgaire bande de piètres cunilingueurs bodichons. Dans quel état vais-je retrouver ma clito? Les ladrons des accès vont se relayer pour la cloquer, alors qu'ils se trompent aux ligatures. Il me faut prendre la direction de l'envie. J'espère faire quelques rencontres phares pour m'éclairer. Il pleut. Le ciel électrique filtre quelques éclairs. Je fends la brise. Mes essuie-larmes fonctionnent par intermittence. Là-bas, au bout du chemin rocailleux, sinueux, il y a un petit talus. Le talus cine. Mon fourbi s'allège. Je suis sur la voie du baise en ville. Je coupe le diesel et déploie mes ailes. Le moteur est au point mort. Mon réservoir se vide. J'en demande encore. Pas un mot. Sentons un haut Kesako. C'est pas con, c'est toi, Samo. Ça me regarde, c'est pas con, mais sans égard, et tes mots à la con. Tes phrases à la je suis un gars, ton art de bar, de pêcheur en Bresse, qu'on baise au moindre alcool. On s'envole et t'oublie. Quelle aise. En moins l'alcool, en plus les mots, l'écho doux, lisse, du fond des abysses. On court aux abris, douce folie. Une brise violente nous brise court, trompe nos amis. Ces mots en liesse de ta bouche prêtresse et nous voilà au lit. Bercés sans cesse, nos pensées en détresse aux aléas des délits. Oh, nos yeux louches s'extasient, là des crédits éphémères, de fa dièse amateurs, d'auteurs à gorges amères, de rivières à sens unique pour suffoquer dans l'air. À contre-courant répliquent les toc-toc barbares, les breloques ad hoc d'un toquet sans phare. D'un avare, bloqué, crispé sur son toc, à bloc dans cette coque vide de passions avortées, perçant les frontières ouvertes et effrontées, portées par les passants et leur prière grégaire d'être délaissés. Océan, l'amour danse et s'envole à chaque vague belle. Sous l'écume des cieux s'essouffle un vieil amant qui cherchait dans son vol la divine étincelle. C'est ainsi que les mots, détournés par mégarde, de leur sens imbécile par les besoins du cœur, s'enferment sur une île au palmier sans douceur et explorent les mots du destin qu'ils regardent. Les rimes sont sonores et s'agencent sans gloire dans un rythme trop plein dont les pas sont comptés. Doucement s'évapore une peinture noire sous un soleil d'airain qui brillait pour aimer. Combien d'années faut-il pour pouvoir oublier la seconde infinie d'un moment sans retour, où le choix fut facile entre quelques sentiers, un pour chaque agonie, mais un seul pour toujours. Tel un trait de résine qui s'incruste dans l'âme, la blessure connaît le nom qu'elle s'est donné, mais malgré le pardon qu'on veut lui enseigner, elle pointe ses épines sous une peau en flamme.
Sans douleur est le cri, mais pourtant il résonne. Le passé se résume en quelques choix coûteux, en quelques mots écrits destinés à personne, en mensonge posthume, en postulat douteux. Ainsi pleure l'esprit sur les traînées du corps, dans ces vies éphémères qu'il a laissé mourir, pour savoir si l'enfer sentait vraiment le rire, ou pour donner un prix à l'espoir d'être fort. Il suffit de chanter, nous disent les plus sages, et trouver l'harmonie de sa voix et du temps. Savoir écouter les sons et les présages qui traversent l'infini, comme des chevaux d'argent. Ainsi sera sa joie, bien avoué qu'il ne meurt, par son sang et la loi pour un présent meilleur. L'équilibre d'un roi sur un trône sans heure retournera l'émoi du côté de l'ardeur. Car pourtant, quelque part, au rebord de ses larmes, l'esprit peut toujours trouver l'essence du combat, ce mouvement centré sur le haut et le bas, sur la voie de son art et sur le fil de ses armes. Texte qui va encore une fois bientôt sortir, j'espère. Pas ce soir. Ma folie, ma muse, il faudra qu'elle comprenne. Il faudra que je comprenne. Être heureux sans y réfléchir. Je ne veux pas te nommer. Je ne veux pas te parler. J'ai tellement peur de tout gâcher. Plus d'indifférence, c'est peut-être la fin de ma longue errance. Mes émois sont-ils la renaissance de ma confiance en moi? Apaiser les cris de mon esprit, ma chère folie est ici. C'est putain de beau la vie sans compromis. Merci de m'avoir grandi. Je ne veux plus renier qui j'ai été. Suis-moi mon cœur, c'est pas assez. Je vais là où j'ai toujours rêvé. Seras-tu? Je suis si inquiet. Amoureux d'un corps étranger, je ne comprends pas le mien. Faut lui donner le sien à l'étranger. Putain, j'aime tellement te tuer. Ça y est, je suis prêt à gâcher ma santé. Apaiser les cris de mon esprit. Ma chère folie est ici. C'est putain de beau la vie sans compromis. Merci de m'avoir grandi. Je compte rester à jamais éveillé. Nous pouvons encore tout créer. Je me demande. Elle me demande. Je suis si heureux. C'est maintenant évident que je suis amoureux. Arrête. Laisse-moi continuer à rêver. Encore un peu. Contre un bonheur en filigrane qui se tisse là, sous mes paupières, c'est le grain de ta peau diaphane que je choisis pour seule prière. Et je te prie de m'envoûter, de tes murmures, de tes promesses, que ma défiance soit étouffée, lasse et suffocante dans la liesse. Je veux voir chacun de tes sourires, être ivre jusqu'au bout de l'oubli, qu'émander le moindre soupir de cette âme éprise de tes roulis. Ce souffle de vie qui me parcourt et me guide jusqu'à la cime, le temps d'un aller sans retour, je ris que mes heures s'abîment. Mon enveloppe se fait nouvelle, comme la mue d'un serpent, et mon enveloppe se fait charnelle, elle te supplie d'en faire autant. Alors souffle-moi des mots, en diamants de frissons. De l'oreille à la peau, ils te dessineront les élans qu'il me manque, les lubies que je planque. Alors souffle-moi des mots, mais jamais celui de trop. Retiens donc mes envies quand elles s'approchent du bord, pour qu'elles y jettent leur déni, sans l'aube d'un remords. Dépose là tes mots doux, tes baisers et tes vœux, et que dans celui de mon cou, plus rien ne sonne creux. Effleure mes vérités du fond de l'océan, effeuille mon entièreté comme on ouvre un présent. Car si mon vague à l'âme devient mer agitée, c'est que je deviens femme qui brûle de t'aimer. En hommage à mes grands-parents, Octave et Ernestine. Cela fait longtemps que je connais Ernestine. Elle me plaît. Elle me plaît, vous disais-je, mais je ne l'ai jamais dit. Non, non, je ne l'oserai jamais. Pourtant, il le faudrait. Ce matin, elle m'a dit qu'elle me trouvait mieux sans mon képi de garde champêtre. Seulement, pour un garde champêtre, le képi, c'est obligatoire, c'est réglementaire. C'est vrai que sans mon képi, j'ai plutôt une belle gueule.
Ben non, non. Je n'oserai jamais, jamais. Je n'en sens pas le courage. À l'approche du gué de la rivière, je marque le pas pour regarder mon reflet dans une flaque d'eau. J'y vois mon visage. J'enlève mon képi et je regarde à nouveau. Je me vois et j'imagine un instinct à travers cette eau pure et limpide. Je la vois. Je suis heureux comme jamais. Je traverse le gué. Je jette mon képi avec dédain dans la boue sans le regarder. Et je poursuis mon chemin en sifflotant. Je ne sais pas, je ne sais toujours pas si j'oserai un jour. Puis oui, j'ai osé slammer sur cette scène. Je me suis jetée, lancée avec ce thème. Vous devinerez qui c'est, ça vous étonnera à peine. Il a une gueule cassée, il faut le voir au petit jour, se coucher tout étonné du monde qui l'entoure. Il va, il vient, il traîne, il parle fort, ne parle pas. Il dit toujours non, la haine ne passera pas par nous. Il est loin d'être un con, et ici, il nous le prouve même. Entre ses anges et ses démons, ainsi jeune, cet homme que j'aime. Ce n'est pas un don Juan, il sait les chagrins d'amour, les amitiés de survivants qui aiment sans point de non-retour. Il a une si belle âme que chacun de nous y touche. Même quand il parle de drame, il a de jolis mots dans la bouche. Je lève mon cœur à la tendresse de ce mec fou. Qu'elle me porte bonheur, ce soir j'ai rendez-vous. Et je viens comme je suis, non, je ne change rien. À mes déclamations, à mon feu dans les mains. À mon amour sans pudeur, à mon amour qui se déchaîne, et même si ça fait peur, ainsi j'aime cet homme que j'aime. Je voudrais vous parler d'un homme que j'aime, pour qui, oui, j'ai osé slammer sur cette scène, où je me suis jetée, lancée avec ses thèmes. Vous savez donc qui c'est, mon ami Mathieu, je t'aime. Oh Sur Facebook. Parfois, je me demande si la bière pense à moi pendant que je travaille. Fort amusé par cette interrogation, voici ce que fut ma réponse. Moi, j'en suis sûr qu'elle pense à toi. En fait, laisse-moi te rapporter ce à quoi elle pense. Émeric, Émeric, où es-tu? Par respect et mesure de confidentialité, je n'ai absolument pas remplacé son prénom dans ce texte. Mais où diable es-tu? Viens vite me chercher. Je suis dans le frigo, toute fraîche, prête à ce que tu te jettes sur moi. J'attends avec tant d'impatience de voir la porte du frigo s'entrebâiller, d'y voir ton visage assoiffé, de lui dire « Enfin te voilà! Prends-moi! Pose ta main sur mon corps gelé! » Tout cela, je le sais, me rendra toute chose, tout humide. Et je n'ai nul doute que ce contact te laissera légèrement fébrile. N'en pouvant plus, je te soufflerai. Ôte-moi vite mon opercule! Fais-moi donc sauter la capsule! Que je puisse sentir tes lèvres sur moi qui se délecteront de mon nectar. Je ressentirai à travers ta fougue tout le plaisir que je serai en train de t'apporter. Et te connaissant, en un rien de temps, je serai totalement épuisé. Une fois vidé de toute substance, je sais pertinemment que ta soif ne sera pas totalement étanchée. Et en parfait goujat que tu es, tu te jetteras promptement sur l'une de mes sœurs, qui, je le sais, subira un sort très similaire. Voilà, je pense à toi, et toi tu n'es pas là. Émeric, Émeric, rentre vite! La blonde et la brune vous remercient. J'ai pas bien entendu, il s'agit de... Ouais. Attends. J'attends. Je crois que c'est bon. C'est pas mal. C'est pas mal. Trop cool. Alors, j'avais pas trop prévu
T'as pas encore gagné, hein? J'ai déjà gagné, monsieur. Et, du coup, Non, mais j'ai le pas jeu, pu après, oui. d'écrire quelque chose d'autre. T'as raison. Alors, je voudrais vous partager une chanson parce que je l'aime beaucoup. Parce qu'elle est très parlante en ce moment. Ah bah, vous avez qu'à écouter. C'est une chanson de la rue qui est à nous. Je faisais pousser dans tes rues une ribambelle de chansons. Depuis des siècles, la voix toute nue, je gagnais ma vie à ma façon. Un jour, t'as une drôle d'idée, tu as bagué tes troubadours. Désormais, il faut pour chanter une sorte de permis séjour. Au Nice, je suis l'oiseau sans plume, celui qui a la chair de poule. Parce qu'il a peur, parce qu'il s'enrhume, et qui harangue tes foules. Tu m'as trahi et déplumé, alouette, gentille alouette. Tu ne m'as laissé que mon duvet en me jetant sous la tempête. Je vois mes plumes sur tes chapeaux et je les imagine dans ton cul. Je les cède sur tes plumeaux et je ne te reconnais plus. Au Nice, je suis l'oiseau sans plume, celui qui a la chair de poule. Parce qu'il a peur, parce qu'il s'enrhume, et qui harangue tes foules. Vive le spectacle vivant. Yeah.